Республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствоның кӱстенгенінең кічіг футболҷы Хакасиядағы чоннарның кубогы мари пӱӱл пастағызына чуртасха кирілді. Аны олар ӧӧнінде национальнай халых пірігістерінің сурынызынаң иткеннер. Правительство полызиинаң ахча кӧмес полызығ идіп, мындағ марығны сығардыбыс. Іди пӱӱн пістің иң артых мындағ организациялар национальнай пӱӱн чыылысты, прай читі команда килді пӱӱл. Іди Харатастағы «Сибиряк» стадионда «Согдиана», «Часон», «Асхыр», «Аран чолы» паза даа пасха пірігістернің командалары чыылыс парғаннар. Оларға ӱр ниместе пӱдірілген футбол ойнаҷаң чазыда кӱстерін сынирға оңдай пирілген. Мындағ марығ пастағызына иртірілчеткенде, командалар улуғ футбол ойнирға чочыныбысханнар. Аннаңар стадионны ікі пӧліп, кічіг футболҷы кӱс сыныстыр парғаннар. Ну, мин сағынчам, тузы пар мының. Пасха ойыннар иртірербіс. Пістің волейбол анаң андар полар октябрь айда. Ну, анаң кӧрінер, анда фестиваль по национальным видам спорта поларға кирек. Анда олар тоже прайзы аралазар. Прай пу сағыстар алнындағы пӧгіннер ле полчалар. Сағамзы хатығ кӱрезігде пастағы орынны «Согдиана» команда холға кирген. Ікінҷі орында «Бородари», ӱзінҷізінде «Асхыр» команда пол парған. Чиңісчілерге паза сыйыхтығ орыннарға читкеннерге медальлардаң пасха ахчалығ сыйыхтар пирілгеннер. Хайзына олар спортнаң айғасчаң тиріглер ал поларлар.